Потому что... Давай. О, Henry. Mis asi see Rockets on, millest nad kõik kogu aeg räägivad? Rock on mingi väiksem üksus, millel on kõik elutunnused või midagi sellest. Rakuteooria põhiseisukohad. Rakul on kõik elutunnused. Kõik organismid koosnevad rakkudest. Rakud tekivad rakkude jagunemisest. Epiteelkude katab keha ja elundite pinda. Ülesandeks on kaitsta keha väliste mõjude eest. Tema rakud on tihedalt, üksteise lähedal. Taastumisvõime on ka väledal. Lihaskude piklikud ja peenikesed rakud. Kimpudesse koondunud rakud. Reageerib eritusele ning võimaldab teha liigutusi. Sidekude tagab lastuse, kaitseb, toestab sul lihased luudega ja ühendab koed ühtseks tervikuks. Rakke on üksikuid ja need on üksikult. Närvkude koosneb neuronitest, sellest koosneb peaaju, seljaaju, sealt algavad närvid. Analüüsimine, edastamine, salvestamine, see on see, mida ta teeb. Rakuorganellid tagavad rakuelu tegevuse. Organellid on raku jaoks samad, mis organismi jaoks organid. Olevad nüüd seitsmes. Raku tuum ja kromosoomid. Raku tuum, seal asub pärilikus aine. Esimene juhib raku tegevust ja säilitab pärilikus infot. Tuum võib olla ovaalne, ümar või piiklik. Kromosoom on pakitud DNA molekulvalkudega ja kaitsevad DNA kahjude eest. Kromosoom koosneb pikast DNA ahelast. Aktiivne ja passiivne transport. Passiivne transport vaja energiat ja sealt liiguvad väikesed ained. Aktiivne kasutab ära raku energiavaru ja sealt liiguvad suured karud. Taime ja loomaraku võrdlus. Loomarakul vakuolid ja rakukest puuduvad. Tema ainevahetuse tüüp heterotroof, teisel aga autotroof. Kuid mõlemad on DNA-d, geene palju ja keskmembraaniga ümbritsetud tuum. Seenerakk, päris tuumne, piklik, sisaldab vakuoole ja raku kest koosneb kitiinist. Seenehaigused algavad otseselt kokkupuutest, tuleb kui sul on nõrk immuunsüsteem. Vältimiseks hoia hügeen korras ja väldi teiste haisvaid jalanõusid. Bakteriaalsed haigused tulevad kui sul on naha vigastus või nõrk immuunsüsteem, sest bakter võib eritada halbu aineid. Vältimiseks ole tervislik, söö häid austreid, mõni banaan või tee tervenist endale üks toiduplaan.